Аны тиийэн баран бастаан кынатыгар тиийбит, кынатыгар тиийэн баран иһирдьэ киирэн баран өрө таһааран баран на бырастаай. Вот тут два мяса. Типа жаришь, кушаешь, кайфуешь, короче, понял? Аны дьоннор тастарынан биир көрдөхпүнэ бары четко кыргы вообще. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Хаһан даҕаны дьон кыматаҕын кынаһатыбыт көрдүк. Кумахынан оҥоро-оҥоро быһа-быһа бэйэм булаччым размердарын. Типа барыта туох рассоҕата короче. Барыта бар просто саҕалыахха надо. Хотя бы хантан эмит. Били космический ток хотя курдук. Бастан биир ана разгерметизация буолбатын курдук. Ити энергия уона таһычы тахсаатыр вообще. Мен бу таһычы тахсаатыр вообще. Маннык ыгылла турар диэн тэбэ. Дорооболорун доҕоттор, Саха сирин биир бастыҥ косплеерыгар Айаал Федоровка ыалдьыттыыбыт. Улуку мангардаабыт уол. Бу манна цехтара баар эбит. Дьэ билигин киирэн экскурсия. Здорово. Здорово боларын. Мин буну Бүлүүттэн сылдьабын. Онно төрөөбүтүм, онно үөрэммитим. Бүлүү куораттан бэйэтин. Хаһааҥҥыттан маннык үлүһүйэҕиний? Оҕо эрдэххиттэн эйиэхэ баарта да косплейщик диye, да косплеер дэнэр дуо? Ол саҕана косплеер диэн тылы билбэт этим мин. Просто хобби курдук буолчик. Бу там пластилинынан оҥороон, уонна аадьы кэлтити именно костюм оҥороһун. И то резко, резко диэххэ да аадьы Ол аата пластилиҥҥа гин жестко хастыганнаатыҥ да билибин. Ону маны кырыйан, хайаан, изо уроктарыгар игин үчүгэй А, да, ну үчүгэй бу. Да. Аны вообще эти творчество олох охторотум. Тоҕо диэн бастыгы баскы дүүм, били туох бар буолчукты. Художественная школа Кэскилгэ. Онно октябрьга бартым былааты. Уруһуйбун бартым мунньан баран сүүрэн тиийбитим онно. Миигин ылаата иньерна. Аны көрдөрбүтүм уруһуйдорбум. Билбэппин бастыы көрсүбүт киһим этэ. Тахсан баран билэр этим художественный барын. Аны классиктары миигин дьарытыларына. Аны убадахтара. Эппиттэрэ кэлэр сылга кэлэр диэтэ. Типа мен маны көрдөрбүтүм маны хатыыбын диэн. Аны кэлэр сылга кэлэр диэбитэ билине барка фусох диэн. Хайыхны бардаан. Ол хайдах эрэ били хайыр да өссө чэ эйигин ылбаппыт диэн эйигин талбатахтары өссө абарбытыҥ буолуо да ханаҕар? Конечно абардаам. Мин жестко халарбам уруһуйдаамым. Онну киирэ Онтон буону кэлэр сыл киирбитим. Ну, уже оннук туох буолда Бу экспонат оҥорожубут. Ким диэн собака кунсайын. Бу туох заказ заказтаабытара. Маннык бар быта шарик. Бар бар бу. Коробчик оннук же. Только буна улахан. Бу да? Ага. Пенопластовый Пенопласт илиинэн аҕалан. Хантан булаҕа бу бачча улахан пенопластовый? Сыһараан просто. Бэтин бэти сыһараан алаан. Илиинэн алаан. Бастан Ага, простой ба курдук, но ыарахан. Бу манна щетканы алалар. Бу маннык. Э, бу тимир щетканы. Бу типа күүлэҕэ киирдибит диэби курдук да? А бу туох краска это уна пыль тас киирбэтин курдук основной туоха. Ити насос. Люди турда. Ага. Бастакы косплей туох кис класс куһата. Хит Леджер кинете боотурта история рыцаря диэн. Ол онно костюмун көрөн баран вообще ону просто билээбитим ити рыцарский доспех. Разы ол кини бүтүнэнтэн бараммын хайабытым. Тон дьэ туора кумаахы булбутум уонна скотчун бастакы маннык прототип оҥостубутум. Онтон саҥа дьыл чугаһан истэҕинэ били туохтар утренниктар буолааччылар дии. Бары оҕолор мунньусталлар уонна карнавальный костюмнаах. Ол Да, маскарад. Вообще конкретный маска. Туох те? Косплей фестиваль бытау. Сток пар школы барты мунньустар уонна ким крутой костюмнаан конкурс буолар. Оччоҕо хаҥа дьыл жестко хэбидиритиҥ да? Конечно, вообще жестко күтэр бары быраханимыта. Маны күнүн аҕаһа чачым, типа хөрбө күн хаала, 10 күн хаалай. Антон оҥостубутум онно, уже четко оҥостубутум. Малары тугу заказтабытым. Били подарочный упаковка барбыта. Ол кэннэ оказывается прозрачный буолар эбит. Э, маны серебристый иҥнэх. Ону уонна броня курдук гыммытым, били тимир картонканы быспытым, ону уурбутум, ууран баран били тимир курдук буолбут уже. Щит, туох, меч, броня, там, шлем оҥостубутум. Уонна оннук э, дөссө туох эмблема уруһуйдаабытым. Хантан эрэ примерно майгыннары үтүктэн ылан уруһуйдаабытым уонна барбытым. Ону бастаабытым тиэн. Красавчик Рыцарь вот эти Хит Леджер. История рыцаря. Блин, харската бар, но бу баха дьарык мам. Бүлүгү билбэтим. Отон в смысле мама на куры көрдү. Баар бар буут. Онор хатта вообще. Ота Хэллоуин? Хэллоуин да. Хэллоуин это Вообще эти праздник по на бүлүгө не, не актуальны это вот. Ким дан Хэллоуин вообще парить. Бар там, типа, Хэллоуин было, но маны коротко будан да тухте. Хэллоуин там. А масштабный голос. А так он, ну, блин, вообще Хэллоуин это тугары надо баханы. Оба, дьэ цех just аяла. Цехтен. Мини-цехтен. Бу буона туох биһи манна корабль турбута. Бу Ага, ну корабль турбута, но корабль кэнниттэн буона пока аны бардак аҕыскартык. Бу буона туох основной костюмут корабль состава. Бу пилот Люк Скайуокер кенә костюмы бухатыр. Аны детально бартын проработкалыхы надо, билин даҕаны. Бу оружиета бу дьиннээх кобура, ТТ пистолет. Хәрии саҕана. Пистолете буона туох хамыйа. Бу буона туох пенистый материал диэн. Ева помнята. Каската буона туох арыч реалистичный хос. Бу туох мотоциклетный шлем туга сылдьар. Обивката. Ага. Онна онна туох пластмасс. Осколаан бүтэрдиин, онтон ханна үөрэннин? Ханна үөрэннин, ханна армиялаарын диэбиккин. Бастаан дох киирбитим үрдүк үрэххэ сыл фууга мирный мирныйга. А уонна биир сыл үөрэммитим. Онтон манна куоракка переводтаммытым. А уже туох специальностька, только уонна куоракка. Аны үөрэнэ сылдьарым буолан горный факультет это. Подземная разработка месторождения полезных ископаемых Не, не, не мое это хайдары. Ну просто, бля, стереотип бар, короче. Любой механавар улахан киһи билэрэ буо, хастаах дьоннор оҕолорун буон элбэһэ төрдүгэр өртөһө Но сыһа тоҕо эһи не то что сыһа баран а то оҕо буона мээнэ били эһиэхэ угадигына үөрэнэ сатыыр онну гынан буона дөссө элбэх бириэмэ сүтүрээт дөссө элбэх бириэмэ и то буона туох оҕоҕо тугун быраҕар юраҕын уонна уонна туох дальше тугунарын билбэт ол иһин эһиги тугун хоббитын или же тоже увлечениетын көрүөххүтүн наада ол уонна способствуйдан хэки ылан диэбит курдук кыратык мотивациялаан поощряйдан туох эрэ тугу эрэ оҥордоҕуна ити вообще кып-кыра мелочтан барытын пазл хомуллар төрдүс курска нэһиилэ тиийбэххэ тиийбэххэ быраҕан баран туохха бартым армия князь Волконка диэн Владивостокка сылбалаатым учебный рота ну тету сылдьан баран морпех бартым морская пехота младший сержантынан кэлтим нормально чой а тохто Антон уже до сих кирбит мне ЕФК ага хо экономист а уже мен бэйэм баҕаран туран киирдим экономистка 2015 сыл онно по баллу аттестатынан мин балым мөлтөх этэ үс сыл аҕыс курдук нэһилиэк киирбитим бүтэһик потогунан киирэн баран икки сыл үөрэнэн бүтэрбитим Онтон билигин бу икки үөрэҕи бүтэрбитин Хо-хо-хо, бастакы үөрэҕин бүтэрбитим, не окончен да выше. Сөп. Ото онтугун даҕаны иһин биир туһалаатаҕа дии бу косплейдиргэр да? Косплейдирбэр миэхэ экономикар туһалаата Тоҕо диэн хотя бы тугу соттугун. Төһө материал, төһө саналааҕын, да, хантан атлаһаргын, то именно расчет, финансовый расчет. А так по то горный факультет, то просто как всех ол Оны бу туох C3PO, дроид переводчик, кем Люк Скайуокер туга товары. Бросу деттехана. Напарник да. Напарник, ага, помощник. Ой, вот так и не патте. Ага. Кәнин көрдөххүнэ бросай. Вон. Оны светодиодный лента бар баллар, оны переключатель. Бу маннык төбөтүгэр кителен хабар. Ага, все, хапахтан кэһэн. Үлэтин тоҕордаан биирдэ арыйан. Ровно точная копия, да, вплоть до миллиметра, да? Точно копия вообще. Уонна бу туох R2-D2 C-3PO напарнига. Ити золотой итог. Бу R2-D2 уонна обычная туох үрдүгэр турар. Ким этэй? Крестокрыл, корабль үрдүгэр. Уонна направляйдыр. Хайдах көтөргө траекториятын помощник, самый главный помощник. Билигин Летчик курдук Летчик курдук, аха. Билигин буона туох бу дроид буона хамныыр, саҥарар, айнныыр, төбөтүн эргитэрин. Но туох в процессе турар. Бастыгы туохпут попыткабыт жынаабыта. Ол иһин бу көрөргө курдук машинкалар балар де. Маннык бушка машинкаларын булан баран моторчиктары маннык этэрден Потому что ол машинката уонна быдан күстээх, уонна проходимый хаос бу манны на час кайыр спокойно. Мин бу нигер буона простой мотор кадыр дебитим. Танка кен онюр. Аха, ол иһин буона кыймы майаабыта, туплатата, кыйбаха, билен көһөрдүбүт. Онтон дьэ Бүлүүттэн кэллиҥ дьэ. Куоракка үөрэххин бүтэрдиҥ, армияҕа сырыттыҥ, онтон экономист үөрэҕин бүтэрдиҥ, онтон дьэ хайдах олоҕуҥ барданый? Косплей өттүн көрөр буоллахха. Гикфест. Гикфест 2014 саҕаламмыта онно мин армиялыыбар Оробчика. Туох фестиваль, короче. Дьоннор костюм оҥостон тиийэн выступайдыбар эмэ. Эмэ утренник курдук саҥа дьылла. А онно бастакы участвовал Кэлбитим армията 2015 ылбыта. Мин 2010 кытыбытым. Тиийэн баран железный человек оҥортум, онтон онно бастакы местаны ылбатам. Типа гран-при диэн бар бастакы место. Ону бар гына мне. Тут сыл туруммутум, итини кайыхтаахпын ити гикфесте по-любому. Үһүс икки сыл бар эмиэ кыйбатам, халбасырым ылбытым улахан костюм. Ону кыйбатаҕым, онтон үһүс сылбар буолан биирдэ кыйбытым, танаһынан. Оччо үчүгэй уолта манна баалар эбит дии. Косплеердэр. Баалар бу. Ол кыргыттар диэхэ. Дьиэ кэргэниҥ туһунан? Оҕолоохпун, эмэхнэхпин. Тут полноценная семья. Косплей костюмнар это бар, штурмовиктар шлемнара. Бу манна краска, полиэфирная смола, жидкая резина. Это материаллар. Билигин бу туох корабль тахсыбыта ол иһин уборка оҥоро бастакы Бу манна туох место занимает курдук типа ДВП там фанеровары ева фому уртулубут улахан полка. А то били лис улахан бади. Он турдаан суллавар. Бу это корабль тахсынтын барыта били бардагы мантан хомуйан ура сүппүт сортировкалыах надо. Сөп, биһэ таҕыстыбыт. Онтон туох буоланый? Ол иккисти кыйдын, онтон онно ханна баар этигиний? Ханна косплейдергин оҥорор этигиний? Бу гаражка кэлиэн иннинэ суолгун кэпсэ. Туохха? Дьиэбэр. Это в смысле съемная квартира туохха? Кухня бар. Кухняҕа прямо оҥоро сылдьабын. Ол иһин туох тем более обычно биһи тугу эрэ саҕалыырбытыгар хайыбыт дии. Миэхэ манкайым суох этэ, оправдание саҥарабыт. Манкайым суох этэ, онкайым суох этэ, типа барыта туох эрэ суох этэ короче. Барыта бар, просто саҕалыахха надо. Хотя бы хантан эмит. Кухнята саҕалаабытым. Туох, короче, бу иннинэ туохха дьиэппит, улахан ангарга, били райзер крес оҥоробутар. Онтон ол кэннэ разманы көсүбүт. А так до этого туохха Каландрашвили эмиэ баар этибит. Кыракый мастерской этибит онно. Бу буну кистес. Манна эмиэ туспа покрасочный бар. Бу туохха наада? Кыракый деталлары краскалыыр, например, шлем бар быта. Ону краскалыырга. Дьэ. Икки аннаах инде. Ага, икки аннаах. Били киирәҕин, уонна туох, например, киирдим ыта дии. Манна краската турар. Онтукигин сабах соҕон, онтуки саҥарар яны чонно тахсыбат таһачы. Эмиэ же туохтаах ким этэй вытяжка таска таһара турар. Бу манна уонна туох 3D модель формалары обработкалыбыт. Бу, например, билирги по ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Робокоп. Э, билбэтин да? Билбэтим дии. Биһи саҕана кине. Это биһи саҕана. Мин вообще хамеһэ билер тугум бу. Косплейинде. Хау, косплейин бут роботум. Персонаж. Персонаж. Бу буну ты биле, эпитем это шлем. Иһин обивкатын тураны маманы көтөр диэппит. Ага, бу самый дешевый шлем. Тыһынча смехтах. Били туох курдук төбөтөрө бар. Полностью вот так. Ол иһин быдан чэпчэки тахсар, чем бэйэни тигэ-тигэ оҥороргун. Оны туох железный человек туга илиитэ эмиэ прей курдук оҥоро полностью пластмассовый. А шлемы бутурар эмиэ обработка унахтаах. Тону Мандалорец турбута. Хау-хау. Ким не? Боба Фетт. Э, ата Мандалорец төбөтө менник батта. Почти барыталистена бир тохтана жабар асатын. Мандалориан диэн туох бар. Сирбай короче. Антон жабар бар. Туох краскаларын туттаҕаты? Если честно, бартын йорта жабыт. Типа ханныгы чүйін, ханны кухан. Ну, примерно хим бир баалар туох. Например, Букудовскийдер будан чүйдер, уна бүтэһик время Ну, баша хөбүлээбит бары. Антон бүтэһик бириэмэ хайаан эрэлэр. Сильно удивляет. Да. Антон куданы күттөсө конкурент ханныгы? Куданы кытары бу бар. Spray paint. Фирмата аппарат де. А, аппарат били краска оҥорор де. Обычная билистине краска тайын. Ну, это полностью герметичный, не таска хыт килбет вообще. Били космический тох хотел курдук. Бастан биир ана разгерметизация буолбатын курдук. Командабыт буона элбээн эрэр. Билигин буона ким бар? Дима. Дима буона туох мин курдук же мен косплеер. Почти что мин функцияны толорор эме. Эме костюм оҥортуур Палыч Арсен. Ол кини программист. Например, роботтар тохторун механизмдарын туох программа торуйар. Коля, Коля буона туох эми инженер диэхэ это товарыһым. Кини туох эпоксидканан үлэлиир, там красканан. Ваня Бабадук оператор быт. А, ким, сотору ким уну халы? Ивановна МЧС. Да, кини реально МЧС. Отпускатыгар билэр кэлэн үлэлиир. Билбэтим, вообще тугу даҕаны это кордачуут аха, биирдэ эмитинник кордачуут туох надо диэн киһи надо, но это редко, а так буона итилери барыларын туох көрсүбүтүм маннык. Маннык хааман иһэрин диэх Хааман иһэрин талааннаах дьоннор чук көрөн, кэстэн хайаан коллаборация оҥорон. Тот же гикфекс дии. Это бартыгар вообще олоххо опсанын. Моделирование. Хайдах моделируйдугун? Ити часть буона хайдах эрэ бэйэтэ кэлэ бар. Мин буона опсанын төбөбөр бартын үллүүбүн. Например, бу типа модель турар, оны представлять типа там крути гынабын. Визуально Визуально, ага. Ону ол картинканы маннык таскып типа визуально көрөхпөппүн ону. Хайдах оннук тоҕо эрэ способность бар. Ити компьютеры туттубакка. Вообще сөбүлээппин компьютерга ону размердарын көрдөрбөр. Бартын илиинэн уонна тугунан линейканан. Ким майор Гром туох нуччалар кинилэрэ комикснообразие бастакы нормально үчүгэй усулуут киинэ. Чубака Чубака уонна туох Чубака Звездные войны Хан Соло бар. Ага, каблян. Мутры Мандалорец. Да, только уже сылайбыт улчан. Дэлби пластмасса дьынан хайаан. Элбэл элбэхтэ кэлэн түһээнин. Ну, блин, да туох бар ол. Хайыхпытын надо маны. Полностью восстановить надо. Отон хотору икки сезонын тахара болу ди. А, үс. Э, үһүс то есть. Хаһан тахсарын билэҕин? Кэлэр сылга диэбитирэ. Кэтэһии бөҕө да? Аһара элбэхтик үлэлиирбит буолан пока дьыбахай. Вообще күүтэр куһаан. Просто кэлэҕинэ чо юран просто. Бу туох турар, железный человек. Уже били бэһис чаһады. Бүтэһик туга дии? Бүтэһик аһа. Бу маныгы дьарын уол аан дойду вселенные быһаабыта. Маныгы. Бу туохтар дроидтар Ким помощниктар просто. Били Заковья барбыттара дии. Мы вам не враги. Автоматический робот. Ага. Мы вам не враги. Бутылканан кэһэн. Грут. Я есть Грут. Ну, подросток. Вечный подросток. Да. Не, вечный. Вот, видишь, Бастан, бастан кыргы малыш это, малыш Грут этэй. Билигин буолана туох. Подросток буолта. Онтон кэлэр киинэҕэ ханнык повар билбэппин. Түргэн маат куотарда. Да. Өссө өссө тахсыы диһанныгын Мстители бу Груттах. А тахсар бу. Кини тахсаачы Стражи Галактики. Онно бар. Кини Ева Фомина оҥоһуллубут. Эмиэ пенисти материал были пистолет бардыбыта. Да. Онно эмиэ киһи манны кетен сылдьар. Только она эргэн киһи надо уһун. Костюм вообще тоха кэтэргэ уонна Опсынан ылган уһун дьоннорун аллар. Оннук буларга ыарахан хаха эргэ. Көрөрүм курдук мен башка пепин костюм. Антон ол Бэтмен. Бэтмен. А, бу Бэтмен. Лего Бэтмен. Лего Бэтмен. Ким эйиэхэ көмөлөһөр? В смысле? Дьоннор көмөлөһөллөр дуу, спонсордар иин диэбит курдук дуу? А, в смысле финансовый этинтаны? Финансовый Вообще любой поддержка. Туохтан саҕалыахха очоҕуна ити харабылын оҥоруохтан. Ол иннинэ туох это барыта бэйэбит оҥорбуппут. Ити Мстители оҥорбут проект. Аны кимиэхэ да хайачтыахпыт обращаться началпыт. Но корабль оҥорбутугар биһи туохха барыппыт. Ну, рисковый дьыала. Эти самые крупные косплейты по всему миру вон ким да оҥоро илик этэ. Вообще ким да оҥоро, тем более вон коронавирус кэм хаҥа пика. Ким даҕаны тугунан да дьарыктаныан барбат саҥанан. Ну, в смысле, бары маннык долгуйа дьарбаппыт. Да, конечно, биһиэм долгуйа дьарбыт, но просто бир идеябыт настолько күүстээх этэ, то Биһи бүрүлүүр этибит. Самый баҕарарбыт диэн туох этэ? Өйдөөтөх эрэ киһи. Ну, в смысле, биир киһи эрдидан уже капец буолар. Там Москваҕа дьаан. Онно көмөлөһөөччүлэр туох бастаан бэйэбит этэ. Мен бастаан атлаабытым, оны оҥоробор. Туох. Онтон ол кэннитэ ыарахана кэлбиттэригэр телефоммутун ломбардык турааччыбыт. Смарта реклама да, смарта бэйничи его. Уже типа как свои костячилар. Оннук туттарыммыт материал бутат лаһабыт, онтон уже хаччы кэллэҕинэ төттөрү выкупайдааччыбыт. Биир телефон халыраччыбыт бэһэ. Видео устарын курдук. Аны дьоннор тастарынан биир көрдөхпүнэ бары четко кычыр курдук вообще. Отон ону тяханылар бу. А так эми по идее ону хөпкө ханылар. Четко жүрүп, просто финансовые проблемы диэн временные бу. Онтон уже почти оҥорон бүтэн дэхпитинэ туох арендабыт хачыта тон тыһынчата ыйга. Оны плюс материал, плюс буона туох балтараа тыһынча туох барыта аска. Плюс аренда инструментов барыта күн айы. Онно какие-то услуги бачыбыт там. Ким эрэ устар хаячик, онно ми барачы хачы. Хорохтор таксига или же тугунан там товарищ көмөлөчүк масанан. Онно телезаврдар тахсытыр быстык очерет. Телезавр кэлбитэ, онно биһиэхэ вроде он это тынчы бартабах. Да. Онон большой респект. Ону сразу туох төлөөбүт. Арендабытын төлөөбүт. BB8. B8 ити ким этэй? IT парк. Олор тахсыбыттара, онно көмөлөһүппүтүм бары диэбиттэрэ. Ону маннык кыракый туох ылбыттара. Кнопочка логотиптарын сыһарбыт. Эти приборга. А тут 5000 биэрбиттэр биһэ. То хас тиийбэтэ диэбиттэр туох арендаатыгар. Онон ровно тут 5 тиийбэтэ. Онон харан төлөөсүбүт арендабытын. Оны подписчиктер көмөлөспүттэрэ. Икки күн иһигэр буолана 37 уһаата. Түспүтэ туох. Донат. И то онно аҕыйах этэ туох подписчикпыт. Ол хачы эмиэ барыта туохха барта типа. Аренда, там, аска, короче, полностью были корабльга. Гик кафе, Макс, көмөлөспүт эмиэ. Туох кэлээччитэ, көрбүтэ, ону 30 тыһыынча барда. Аны эмиэ дальнейшем туох тутуупут. Самый главный помощь стороны кине Үрдэл парк этилер. Үрдэл парк. Бүтэһик халбыт материаллары атлаһами бүтүрэ онно туох манипулятор төлөбүтүрэ. Манипулятор бу дьэ хас тыһыынча диин? 5 тыһыынча барта. Эти туох кодуба. Биһи гараж хутуттан туох кодуба эти. Ижерген. Ну, конечно, он тупо дьэсэпо. Разы ижер там турурар хайыр онну барыта билчэ аҕалыы турар. Ону үрдэл парта төлөөбүтүрэ. Так, бу өссө биир үлэлиир хоско кирдип. Да, бу үлэлиир хос. Бу манна уонна туох роботизированный тохтор оҥортубут костюмнары. Там, например, хамныыр тугура функция оҥорор. Плюс буона манна туох 3D модели хайыра барар бу үлэлиир. Да, узор делает. Именно с картинки, картинкаттан таһара турар тугун. Модель, модель оҥорор. Уонна туох 3D принтер. Манна обычно уонна туох печатывает. Шлемнары, туох пистолеттары, оружиелары. Будан, будан хайыр үлэни сымнатар диэххэ Манна кырыкы деталлары. Киһи уонна туох били өр баайы оҥоро турбат. Хайатыннааны, печататыннааны, обработкалатынна уже бэлэм туох бар буолар. Но печаттан инне инне обработкалыахына бардын размердарын. Ким Ваня уонна монтажта барар видеобытын. Здорово, Ваня. Тугу монтажтады? Творческое видео сняли недавно. Монтирую. Тоҕо үчүгэй үс монитор. Эй, икки мониторна. Биһи уонна YouTube каналлаахпыт. Онно видео мунньаажыбыт. Творческий видео бара. Уонна онкуйбутун уонна сотору выпустахпыт. Пока уонна туох разогрев буола турар. Постоянно монтаж, постоянно туох проект оҥоробут. Уонна оннук күнэ үлүбүт. Бу хоһу пропускать этибит. Бу хос буона туох эмиэ пипакур диэн бар, Биһи модель моделька бар оҥортуу били пенисти материалынан. Уонна форма оҥорон таһарбыт. Например, эти железный человек бар быта. Бу маннык материалтан оҥоһуллар. Уонна маннык форма бар тахсалар. Э, уонна маннык уже үлэҕит барар бу. Ну, бу манна оҥоһуллар бу хоско. Мен пипекуру бача билээппит Бастаан саҕалыырбар буона Тоҕо билээбэтим мин били киһи бэлэм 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 туохтар бааллар интернекка размердар. Ону быһан принтерынан таһаран баран урталаан баран быһан таһаран просто. Наһаа чэпчэки диигин да? Чэпчэки бу готовый размер бу киһи успейдан хаябат бile. Насладись кымат. А, процесс. Да, но билигин буона туохчан. Билигин буона биһиэхэ түргэн надо будет. Түргэнник оһоллон. Ол иһин буона пипокур самый туһалаах штука. А так мен бастан саҕалыырбар тугу хаячым. Кумахыга кумахынан оҥорочум костюму бастан. Кумахынан оҥоро-оҥоро быһа-быһа бэйэм булаччым размердарын. Ону кынан ол бар дьина косплей. Да. Антон Хаста даҕаны попытка буолуон сөп буолла. Да, хаста вообще хаста попыткаттан. Постоянно бу биир детали бу көрдүү-көрдүү туран. Идеальный буолба. Да, идеальный буолбата. Ну, химир булаан ол тугу, идеальный тугу размера. Ол кэнниттэн хаябытым. Смирился, уонна хаям бүппүтүм. Хайдах харчы өлөрөҕүтүй бу маннык идэнэ үлэлээн? Биһи заказ оҥортубут. Там по России тылыбыт. Биһиэхэ обычно уонна Саха элбэхтэ заказ бар, чем этот туохтан, эти регионтан. Но онтон эмиэ заказать Москваттан, там Краснодартан, ону почтаны таһабит оҥорон баран. Биһи туохпут хайыр буолах биле. Дьоннор көрөллөр инстаграммытын. Ну да инстаграмын то есть. Оны көрөн баран үлэлиирбитин качественный, төһө качественный оҥорбутун онно заказывар буолах. А так сайтын арелипит. Ол сайт, да, ол сайты арыйдахпытына уже более серьезно запускайдарнабыт. Билигин биһиэхэ ыарахан диэн туох. Бэйэ проектаахпыт YouTube проект, уонна өссө заказтары оҥортубут. Заказтары пока вынуждены, типа хаччы надо улаан видео вот заказ. Бу туох комната отдыха. Ну, обычный бытовуха. Ас буһарстабыт, аһыыбыт уонна картык дьарыктанабыт. Обычно манна туох план оҥоробут, типа будущий тухтырын проекторы. Кухня, он эти тух книга турар. Сүүс дух хайдах болады. Почта, иккистэс. Басырыта буона тух арычу үрдүк потолога. Бу хаус. Хасыда. Тын Раскачка тоҕута. Бэйэтэ хамсаныы турар дии. Раскачкалар курдук. Силовой буолар эбит инди. Силовой бу. Эн туохатын? А? Мен нөртүмөтү Хас бу? Камера дакастыр батакте. Туох бар буолла норматив. ГТО бар да? ГТО бар, ага, точно бар. Несе бурушеген хайкылы Ага, тыһын типа биһи оны үлэбит туох те, постоянно аны олорон тахсыбыт. Ол иһин оны биле. Подвижность надо. Ага, надо. Ну, 100% надо. Фух. Грант. Былырыын балтараа миллион грант сүрдүҥ дии. Вот ол быйыл. Э, быйыл. Э, быйыл ити грант онон кэпсиэн да? Ага. Январь, это биһи кораблем урожет. Ону Арсен Томский буона тугу ыпыта. Грант блогер Якутия, блогердары поддержка бile хайдабарын курдук. Ону ноябрьга этап аспыттара. Бары заявка барын бырахпыттар онно. Биһи бырахпатахпыт. Тоҕо диэн туох короче. Не то что были баҕарыт ведь он киирбитин, но недостаточно готовы диэн хааппыт онно. Туохха. Бэйэҕэ инньэ дии санаабыккын? Биһи бэйэбит аха. Аха, биһи дугур бастаан тугур дакаастыахпытын диэн хааппыт. Не то что тем просто заявка быраар диэн. Ол иһин чэ короче хайыахха диэн. Просто үллиэххэ диэн. Аны үллиһи ону ол туна очень нравится ол грант были кыттааһыҥҥа. Миэхэ январьга көрбүтүрэ, он ахсыс тухасту январьга. Типа, здравствуйте, я типа, нам очень нравится, типа, ваша деятельность. Ону кыттыахытын баратын, биһиэтини туоххалыахпытын барабытын, участие, как участника. Ону, конечно, жестко үрбүппүт. Хаябытыр биһи вот ноябрьга кинер ки хан кирбитирэ, декабрьга үрүмүттэрэ, өссө январь было, үс ый почти. Ону кирбиппит биһи, Барлыгы ты привет сипит, это тоха, ака, это тоха, это группа, телеграм группа. Онно ернен саҕалаабыт. Да, майга, майга да Петра видно, в конце мая. А, вот. Полтора миллиона. А то номер бутыр видно. Биһи үөрэнэ саҕалаабыт. Туох это условия майгы да үөрэнэбит в конце мая. 15 июня туох это защита, защита презентация это. Туох идеябытын презентациялаан защиталыбыт, оны ким үчүгэй внятный идеялаах диэн. Үөрэммиппит, оны үөрэнэн баран хайаабыппыт. Презентациябытын оҥорбуппут, онно мен выступайдаатаам онлайн. Онно Арсен Томский барда, оны командата барды. Вопрос ыйытар Тоҕо ити сумма эһиэхэ наада диэн. Ону туох этэ? Сумма раз расты. Общий сумма барда, оны ити полтора миллион диэн ким этэй? Мин ылбытым, оны ким Руслан Ичиров. Икки биһи оны атыттар буон арычы кыры сумманы ылбыттар. Презентация буону грамотно бартын туйпут. Хайдах тактикалаахпытын именно блогерский темабыт. Биһи үлэбит буона затратный хаос. Тоҕо диэн материал, плюс буона улахан баайы туохтара оҥортубут объекттары плюс буона туох команданы обеспечивайдырга аһырга ол иһин ити ини барытын обеспечивайдырга хаччы надо бухан полтора миллион даже кыра эти сумма вообще кыра но эти сумма первые дни вообще үчүгэй бile стартерга үчүгэй онтон уже буона бэйэн толкуйдааҥҥын хайыгын Биһи ол хаччыны ылабыт ылабыт инен 100% уверенный бутат эбит. Ылан баран уже жестко үрүппүт. Ну, в смысле, прям туох побеха. Облегчение Уже ханнык эрэ туох моменнары хайалахан токуйдаалахан хантан ылабыт диэн. Хантан эти проекты оҥорорго хантан хачылабыт, хантан спонсор булабыт. Ну, аренданы төлөөн, там материал атлахан, команданы обеспечивайдан, онно старт. Биһи Үрдэл парка кэллибит, бу корабльбытын манна урууппут. Тулламастар, били тыал мэһэйдиирин курдук. Урукку хара булбут буолан туохха турбута, ити обрыв аттытыгар дии маннык урууппут. Бу харабыл буона ата Звездный истребитель диэн X-Wing Т-65. Звездные войны кинентер уһулуута. Бастакы кинилэргэ 16 сыллаахха буолла. Оно самый Впечатляющий обраһа диэн туох Звезда смерти надьыппыта эспитэ. Люк Скайуокер бэйэтэ пилот туһдьарын. Бу корабль буона туох самый популярный корабль Звездные войны. Бу корабль почти бары фанаттар бары билэллэр. По идее кынаттара хабылаах дьахтахтар. Биһи буону специально аһылаах ымпытын туох буорун курдук. Маннык боевой позициятыгар кидэни аһылаах буор. Аны италар тоҕо хаппатыгыт диэн. Онтон быдан кырыһыыбыт оны аһылаах турдаана. Оннук ба. Хабыла турдаана хайдара били просто не впечатляет. Ол иһин буолан маннык аһылаах ылбыт. Тоҕо Звездные войны именно тематиканы элбэх косплейы оҥороҕутуй? Бастакы очередь полный Мандалорец сериал, он влияет корабля, он бэйэтин персонаж. В основном корабля билэбитим. Эти индивидуальный корабля, корабля это Razor Crest. Он кем постоянно житар хайыр көтөр ону манна. Эти корабли буона восстанавливает дырым ортуру кораблом. Постоянно оҥорон тахсар корабль. Ханара оҥотторор, ону тугур гына барар. Онтон эмиэ көтөр, эмиэ дьатар, эмиэ оҥотторор көтө барар. Бүтэһигэ баша эһэспитэр. Ол корабль уона в точь-в-точь оҥоруохтум барбыт. Ону тахсыбыт таһдьа. Блин, Колябын тахсыбыт аха. Бу корабль оҥордохпутун биһи мастерскойбуттан икки төгүл улахан диэн. Ну, в смысле, Командришвили каракай мастерской дят ведь. Фибе квадратный метр. Тахсан көрөбүт, ону ол расчеттаабыт корабль өссө улахан бытта. Хайдах оҥоробут диэн финансовый табай аҕыйах да онно. Короче, оҥоруохха диэн буолла. Любым способом вообще. Хайдах да уон. Онно ол Звездные войны онно киирбитэ биһиэхэ. Эти тематика. Сериал Мандалорецкантан. Корабли оҥорбуппут. Онтон ити туох X-Wing тэҥҥэ оҥоһуллуохта этэ. Иккиэн туруохта этилэр. Сулаабыт туох. Ити хыллыбытын туһунан кэпсиэҥ да. Ити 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 хараабыл историятын. Корабли биһи туохха дьиипит в начале марта. Онно тиэн урууппут, ону уран баран кини ыйааһынан турар этэ туохха сопка. Хо-хо тохто турар суох этэ. Ыйааһынан турар этэ. Онно жестко рахым ыйааһына. Били бурҕаан түстэ машина надо онно. Четко турар. Ону биһи уонна туох короче в конце апреля хайыахпыт диэн вот локацияны ортохпут видеостарыбыт. Ол иһин буону тугун били конкретно свайынан тутарбатахпыт. Ха-ха. Биир күн киме колер ербит барым. Короче, кыраба сулалы. Кинилэр массыына олорбуттар. Корабль бар буолчу постоянно. Мин үлэһиттэрим. Тоҕо диэн били дьоннор кэлэн хаарска сөрбөхтөрө. Ону контролируйдулар. Ону Робчик уонна дьон суох этэ, уонна ким тахсыбыттара таһырдьа массыына уонна бастаан хамнаабыта. Массыына турар суксид. Короче, Коля кэпсиир бу. Массыына турбута уонна хамнаан киирэн барбыта резко. Вообще тыл суох, туохта тыл суох этэ. Резко хамнаан киирбитин холуру кыдьыр. Холуру кыдьан баран массыына массыына сайбыта, онтон туохха тиийбитэ. Харабылга. Аны харабыл буона аныта туох пустой бу. Кини парашют курдук. Аны тиийэн баран бастаан кынатыгар тиийбит, кынатыгар тиийэн баран иһидьи киирэн баран өрө таһарыман наабылык быраастаай. Вообще мусор батыһылыгы онно. Туох баар кыра деталлар ону маннык ону чисто барыта хомуйбут. Ол уже күн, икки күнү быһа ну подписчиктарга хоруйбутум енді инстаграмма бэбэр. Ону кэлэн көмөлөспүттэрэ. Ну элбэх баа кэлбитэ. Тиийэн барытын хомуйан сыыс хааларбаха. Коля табыла. Ол хараабы холуна диэн. Хайдах тугу чувствуйдаатыны? Дина дирба. Да, оно харскаты тиэбитим мин. Аны ыппыта ону фотошоп ятабын били дьээбилээри миигин. Бастаан дьээбилээн тахсар биһи ону. Ото видео ыппыта сууллатырым. Дьээбилээн Отон уже буолбута опа хайыахпытый. Дальше бара турбаппыт. Бастаан оҥорбутугар моделин оҥорбут 3D моделин. Эти миллиметры уонна сантиметры көһөрөн. Компьютерин тутубаха. Просто размерин булан баран корпуһунтан саҕалаабыт. Корпуһун оҥорон баран тугун укреплениетин оҥорбут иһдьээҥҥэ. Иһэ барыта туох паук курдук. Да, паутина курдук. Укреплениета уонна икки балкалаах туох көтөҕөрүн курдук манипулятор. Материалы буну туох биһи диэбит туох тен маһынан оҥоробут тен. Типа маһынан тугу баар оҥоруохха сөп. А так буолан атахтары туох тимир. Атахтары тимир. Бэйте аха бэйте буолан мас. Аны кыната барыта тэбис тэҥнэ. Ол иһин үчүгэй этэ биир өттүнэн тоҕо диэн биһиэхэ бу биир кынаты эрэ булуохпутун наада размерын. Оччоҕуна барытын уже булуохха сөп, в принципе. Аны гаражка көрбүтүн биһи мастерскойбут наһаа улахан буолбатах дии. Уонна барытын туспа оҥорбут. Бу тугун основной корпуһун туспа оҥорбут. Кынатарын туспа, двигателин туспа, двигатель аҕыс штука бар. Передний уонна задний диэн. Уонна бу бластердар. Аха, бу бластер буолана туох простой ПВХ трубаны оҥоһуллубут. Иһигэр буолана тимир каркастаах. Тохуруйбатын курдук. Гаражка оҥоро сылдьарбын билбэт эбит, хайдах көрүннэх буоларын. В принципе, тоҕо диэн буолана онно барыта оннук ыгым турар бу. Маннык аҕалбыт аҕалан баран көрбүппүтүгэр вообще впечатление были. Да бастаан көрөр киһиэхэ үчүгэй баайы. Биһи уну бастаан били көрө дьоммут онно хаҥатык көрдөхпүт кынатын турбутугар. Бу угольниктарынан туттардыгыт да? А, вот это вспомогательный тух. Блин даҕаны туох детализацията бүтэлик оҥоро сылдьабыт. Кэннилэҥ детализациятын гаражка билэмнии сылдьабыт. Уонна иһин биир буона туох бу кыһын туран өҥөйөн хайыыра бортуоннара бу. Если даже ким мас буона хайаан хаалын сөп били влагаҕа оҕуллаабын сөп. Ону просто уларытайахпыт. А бу туох картинкаҕа маннык детализациялаах да. Самый главный косплейга уонна детализация диэн. Кини онкайа суох буона били дьүһүнэ уларыйа бар, боростуой буолар. Ол иһин биһи косплеердэр буона ити детализацияҕа быдан времени уделяйдыбыт. Детализация барытыгар бар, двигательгэ бар. Там задний корпуһугар үөһэ эмиэ детализациялаах. Маннык копиялары тоҕо биһи оҥоробут диэн. Во-первых, уонна косплей диэн эмиэ туспа субкультура. Үтүктээһин диэн ханнык эрэ персонажа. Аны биһи улахан масштабка оҥоробут оннук. Любой дьон кэлэн харска түһэн ити киинэни маннык почувствуйдуон сөп. Например, телефоҥҥа дуу или же телевизор көрөр ото чем дьиҥнээхтик. Бу оҕолор тахсыбыттар буо. Көрө атах суола. Оҕолор. Это иһин биир оҕолор буона хайдах да кымахын иһин биир. Кинилэр буона бээлэрин толкуйдарынан барда көҥүл бу. Ача кабината те таһаттан эрэнник көстөр ди. Аха бу кабината уонна туох ПВП пленкалаах уонна уонна Ева фомунан оҥорбут кабинатын. А так иһидьээҥитин хайаабатахпыт. Манна оҥорботохпут, туспа оҥоробут мастерской иһигэр. Оны зеленый экран оҥорон баран YouTube каналга видео устабыт. Биһи бу проекпытын барытын видео устубуппут, оны YouTube каналга таһарыктаахпыт. Ол проекпытын бэлэмниһи дьэ билигин. Аспыкка уонна кабинатын оҥорбуппут, тоха Райзер краска. Оны иһдьи киирэн адьытар этилэр дьоннор. Ол иһин манна эмиэ 100% дьоннор киирэхтэрэ диэн хайаабатахпыт, рискнули диэн. Тоҕо именно бу хараабылы таллыгытый? Тоҕо диэн бастакы хараабыл барда Райзер Крест. Ону кытары Т-65 X-Wing бар буолуохтаата. Онук иккиэнирэтэн Ютубка видео устуохтаатыбыт. Фанатский видео, бэйэбит версиятын. Он көбүт буона туох былааммыт дьанаалта, харабыл дьанаалбыта, онтон бу харабыл идеябытыгар бар буһан бир. Ону хин бир дальше бары туруппут хайабаха, тостубаха диэххэ. Просто хайыахха надо. Например, неудача любой киһиэхэ бар, ону дальше бары туруохха надо. Ону бу корабль изначально барыта туох былааммытыгар ол иһин. Ити YouTube туһунан кэпсигин да, өссө үчүгэйдик маннык арыйаҥҥын YouTube проегын туһунан. Биһиги уонна туох видео видеоларбытын бэлэмниир Элбэх уонча видеоны оҥоруохтаахпыт. Ол уонча видео кэнниттэн хас неделя аайы таһара курдук. Да. Ол 10 неделя буолар бу 10 неделя уже биһи видеобут бэлэм буолар. Ол 10 неделя иһигэр буону биһи атын проект оҥоробут. Ол ата туох тохтообокко. Мини-сериал курдук. Да, оннук. Проект, проект. Аны туох биһи хайаабыт, анализтаабыт атын видеолары. Например, творческий видеолар буолана туох любой другой маннык сооружение интересней, если оно еще көрдөрдөхүнэ нормальный просмотрдаах буолуон сөп. Ну, биһими туох бу глобальный хаосарычы. Типа любой киһи көрүөн сөп. Онно элбэх киһини тарыйар. Тоҕо диэн элбэх киһи ити теманы көрүстэҕэ олоор. Типа Звездные войны, например, да? Ол иһин көрүөн сөп. Онно биһи туохпут диэн туох хаһан даҕаны дьон кыматаҕын кынаһатыбыт көрдүк. Бile бары билигин. Вызов курдук, ага. То онон баар интереснее будет. Но, конечно, 100% верно бутахпыт, но итэҕэйбит бэйэбит тохпутур. Онтон самый улахан ситиһииннэн туох? Ити корабль бу, Райзер Крест. Ити корабль оҥорбуппутугар туох аан дойду үрдүнэн бартайга кэпсээбиттэрэ улахан крупный куораттар бары кэпсээбиттэрэ. Китай, Япония, Европа элбэх куората, там Германия, Великобритания, Франция уһата, США, CNN кэпсээбитэ, американский CNN. Биһи ити туохха гараж ангарга дача мин отырга. Бу биһи оҥоро сылдьабыт, бу туох диэбитим, энергия курдук. Просто тутуу буон дии. Например, дьиэ тутуута бар, тоҕо атын тутуу. Ону уже хочу, даже, даже элбэх хочу ну просто дьиэ бу. Онто ити тутуу буон атын. Кини уону туох атын энергиялаах. Ити энергия уону таһычы тахсаатыр вообще. Бу таһычы тахсаатыр вообще, маннык ыгылла турар диэн бу. Оны таҕыстаҕына вообще полностью распространить гына диэн. Ону чувствуют билэр это то, что интеллигент было диэн. Того диэн дьон оҥоро илик бу ким даҕаны. Миэхэ кэпсээбитиҥ дии, туохтуунан Германияҕа ыҥырдылар диэн. Ити туһунан кэпсиэххин сөп билий? А, тут просто билин кэпсээбит, туох хайабыттара. Звездные войны туга бар эбит. Выставката улахан Германия, онно хоруйбуттара эн кэлэргин баҕарабыт диэн биһи типа эниин көрөбүт онно туох диэн биһи эмиэ оннук же дьоннорбут диэн эн курдук фанаттарбыт приглашайдабыттар пока буну просто маннык обсуждение буола турар типа билсиһии. Ваня, мне нужно место. Видеоҕа усталлар, хаартыскаҕа түһэрэллэр. Көрөөччүлэрдээхпитий. Вот да, ты так делай. Ты этот. Ноги, ноги, ломай, ноги. ломай. Кэрэ, кэрэ, кыды кыдыры. О, чокоя. Жалко, что роботы не кушают. Очень жалко, да? Вот тут два мяса. Типа жаришь, кушаешь, кайфуешь, короче. Понял? Да. Блин, тебя завидуют эти роботы. Думаешь, точно завидуют? Бэҕэн икки тылынан этэргэ хайдах этиҥ этэй? Бэйэбин. Икки тылынан. Целеустремленный, непоколебимый диэн да. Цель бар, цель бар. Мин уже оттуда атын көрбөппүн мин. Ол цельгэ тиийиэххэ наада бүтэ. В данное время тугуй сыалы? Эппэппин. В данное время. Бар целбит, но оны просто если туох диэн бар. Мин ону эмиэ точно өйдөөн билбитим. Ити гикфестка кыттааччыбын мин. Постоянно таарсыбы кэсээччибин. Маннык маны оҥоробум типа бастыа миннен. Бартын кэпсиир буолам туохпун сылбым. Анныкынан бастааччы туохпун мин. Уже кэпсээһимин диэн. Уже буона туох, уже оннук энергия суох. Бэйэм энергиябыттан таһа тахса бар таһдьа. Иккистээн кыттыбытым, мен кэпсээбитим барыларыгар. Онтон үһүстээн кыттыбыт вообще кухня олорон кимиэхэ кэпсээбитим вообще в секрете. Тахсыбыта биирдэ билбиттэрэ дьоннор. Советую. Если сыллах буолхатына баһаалыста кэпсиэ Кэпсиир буолхатына командатыгар кэпсиэх сөпкүт маннык. Вообще бу бииргэ үлүһү чөргүнүтэр. Чтобы в курсе буолун ханна баран иһэргитин. Туох баар буолан эйиэхэ ситиһии кэллэ дии саныыгын? Дөссө ситиһэликпин. Дөссө даҕаны элбэх туох наада, үлэ наада. Но туох эрэ бар биир. Потом үчүгэй, но буона туох недостаточно. Киһи дальше буона бара туруохтаах. Границ суох. Именно туохха диэн саморазвитие. Бүтэһик аахпыт кинигэҥ? Боб Марли. Боб Марли эдьиийэ кини туһунан кэпсиир. Хайдах улааппытын, ханна улааппытын, кимниин улааппытын, олоҕун туһунан, хайдах киһитин. Инник биллэр дьоннор кинигэлэр тустарынан ааҕаргын сөбүлүүгүн да? Историяны сөбүлүүмүн. Вообще бу биһи, например, ыарахаттары көрсөбүт же. Ону ол ыарахаттар, ну, кэпсиэмэттэр хатан. Мин хатан кэпсиир кыамах, например, тугу ыараханы көрсүбүппүн же. Но атын дьоннор били ыарахаттарын истэрбин уонна хайдах тахсыбыттарын миэхэ быдан интэриэһинэй. Хайдах тугу үлэлээннэр буону успешный буолтурун. Барытын бырагы ханаа киирэ сылдьыбыта дуу? Ханнык эмит туох эрэ хатаммат, хатаммат игин буолар кэмнэриттэн. Оннук момент киирэн ылбыта буолуо дии. Оннук туох эрэ оннук кырдык биһи дьоннорбут те, конечно, вообще оннук конкретно непоколебимый диибин даҕаны оннук буотах бу наһаа жестко да Хин биир туох эрэ маннык киирэн бар, но кыайаан кыайбын бир. Киирэ хатыыр кыратык хороҕор туох эрэ момеҥҥа ыарахан момеҥҥа команда миэхэ көмөлөһөр диэн кыайарга барытын бэйэ-бэйэбитин поддержкалаан. Олоххор туох быраабылалардааххыный? Принципы, правила. Сатаммат диэн суох диэн. Бу бэйэҥ идэҕинэн дьоҥҥо тугу этиэххин баҕараҕыный? Любой профессияҕа үрдүһэ тыаххына диэн. Биһи, например, профессиябыт косплеер диye. Биһи ол профессиябытыгар үһэ тахсаатыбыт. Хайдах атынарынан. Эһи, например, эмиэ оннук же. Любой профессия, там, доктор, полицейский, там, даже бизнесмен. Ну, любой профессия ахин бир туох диэн бар. Үрдүк ситиһиилэр диэн. Оннука ситиһэ тыаххына. Тоҕо диэн биһи үлүйүүппүт большинство, конечно, хөбүлээбит үлэлииллэр да, но сорохтор буона хөбүлүүр үлэлэргэ үлэлиир буолтарына хайыахтаахтар. Үрдүгэ ситиһэ тахтахтар. Биһи дальше иһитин үөрдэн иһиэхпит хаҥа проекторынан эһиги буону бу видеоны көрбүкүтүгэр улахан махтал уонна Геликс маска подпискаланын. Всем пока. Харды, хас күн аайы бир харды, олоҕум солунан мин салгыыбын, улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһ.